rua, tolu. Ita hotu nia basa liman. Governu Timor-Leste liuhusi empreza estatál Timor Gap ho entidade relevante hala'o lansamentu ba levantamentu peskiza naun-sísmiku, ipinaka magnetotelúriku no áudio magnetotelúriku ba dahuluk hala'o iha Timor-Leste ne'ebé lansa iha Lospalos, munisípiu Lautém. Projetu levantamentu peskiza ne'e sei implementa husi Timor Gap nia subsidiáriu Rarahana Block Unipessoal LDA, ne'ebé sei peskiza kobre munisípiu Lautém no mós suku balun pertense ba munisípiu Baucau no Viqueque nian. Prezidente Autoridade Nasionál Petroleum, Gualdino do Carmo da Silva, afirma husi peskiza ida-ne'e mak bele hetan informasaun inisiál kona-ba rekursu no kondisaun sira iha rai okos iha área hirak identifikadu, nune'e bele halo estudu sísmiku no iha rezultadu bele halo perfurasaun. Lansa peskiza, projetu peskiza, uitoan ita rona peskiza naun-sísmiku, ne'ebé mak hanaran magnetotelúriku, no mós áudio magnetotelúriku. Ida-ne'e komitmentu kontratuál husi Timor Gap, ninia subsidiáriu ida, ba área kontratu iha Rarahana nian. Ne'ebé maka abranje mós, além de munisípiu Lautém tomak, abranje mós ba munisípiu Baucau parte balun, liuliu iha subdistritu Laga no Baguia, i ba subdistritu Uatucarbau, munisípiu Viqueque nian. Peskiza ida-ne'e ninia objetivu maka atu hatete, hatene uitoan, ita bele dehan informasaun inísius kona-ba kondisoens subterráneu iha área ne'e. I depois sira bele, depois bele fó rezultadu husi estudus ne'e, haree took se bele ba direta perfurasaun ou halo estudu sísmiku. Molok halo perfurasaun. Iha biban hanesan, Diretór Ezekutivu Rarahana Block Unipessoal LDA, Ruben Gusmão, afirma, ho levantamentu naun-sísmiku ne'ebé ekipa halo, sei buka identifika profundidade rekursu sira liuhusi magnetotelúriku MT ka áudio magnetotelúriku AMT, ho no durasaun peskiza ne'e rasik sei hala'o durante fulan rua. Atu dehan de'it katak MT ho AMT ne'e la'ós ita atu hetan kedas ona mina ho gás, maibé ida-ne'e etapa primeiru atu fó indikasaun ida ba ita katak ita identifika anomalia ruma iha rai nia okos, subsuperfísie nia laran ne'e iha anomalia ruma, iha fatuk, iha líkidu, iha gás, buat balun ne'ebé fó informasaun ba ita para bele halo determinasaun ba iha sísmiku nian. No mós ba etapa tuirmai. Durasaun ba peskiza ou levantamentu ne'e bele lori por volta de fulan rua nia laran. Ne'ebé ita sei hahú iha Janeiru nia laran, maibé iha semana rua depois de lansamentu ne'e, ita sei halo konsultasaun públiku ba iha munisípiu tolu ne'e, no mós ba iha postu Uatucarbau, postu Baguia, postu Laga, no mós postu neen iha munisípiu Lautém ne'e nia laran. Autoridade lokál sira iha munisípiu Lautém, Baucau no Viqueque nian, hamutuk ho komunidade prontu servisu hamutuk durante prosesu levantamentu peskiza naun-sísmiku iha munisípiu tolu ne'e. Hanesan autoridade komunitária, ami prontu obedese ba kualkér desizaun governu nian atu halo investimentu iha ami-nia munisípiu, liuliu ba iha suku ne'ebé ami pertense ba. Ami sei hamutuk ho ami-nia komunidade, autoridade komunitária sira seluk, xefe aldeia sira, oinsá para ita bele suporta atu nune'e atividade sira-ne'e bele la'o, fó susesu. Wainhira kuandu ekipa tun ona ba iha ami-nia suku, hanesan autoridade ami koopera, oinsá para ita-nia progresu ida-ne'e bele la'o ho di'ak, liuliu ba iha komunidade sira-nian. Kuandu afeta ba iha komunidade sira-nia plantasaun ou área ne'ebé mak iha, hanesan autoridade sei sosializasaun ho komunidade para oinsá komunidade sira bele koopera ho ita-nia servisu ne'ebé mak iha. Ami nu'udar autoridade lokál, ami apoiu másimu. Bainhira kuandu kompañia tama iha ami-nia postu no ami-nia suku, ami xefe suku fó apoiu totál, fó apoiu totál. Entretantu, Timor Gap EP realiza lansamentu peskiza levantamentu non sísmiku hanesan atividade tékniku ne'ebé importante atu kolekta dadus sientífiku la uza sísmika, liuliu métodu sira hanesan levantamentu ambientál, jeolójiku, jeográfiku no sosioekonómiku, ne'ebé importante atu suporta planeamentu, avaliasaun no desizaun estratéjiku iha setór enerjia nian.